Бүгүҥҥү күн туругунан самоизоляция барыын үрдүгүнэн бу 9 тас регионта киирбит дьоннорбут. Оны эргэ бу үллэрэ күнтэн Малка Хеленетигэр Гуляевтар уонна Торохоптар диэн ыллар бу 10 киһи изоляция аһытар тыталлар. Тон элбэх киһини долгута сырытта бу күннэргэ Ньурба оройуонун дьонун сэргэтин Малкайтан ылбыт анализпыт түмүктэрэ бэҕэһээ биттэн киһи киһи кэллилэр. Отрицательный диэн биһиитин уоскутта. Ол гынан баран билигин даҕаны бу дьоннорбут Малкайга самоизоляция бар бу дьоннорбут дөссө да ыһытыахтаахтар. Билигин бала кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ анализ ылан повторный ыытыахтаахпыт. Ол кэнниттэн бу самоизоляцияттан таххыахтаахтар. Бүгүҥҥү күннэн биһиги өрүспүтүн туоруур федеральнай Бүлүү холугар холлар хабылыннылар. Икки хонукка бу хабыллыан иннигэр биһиги бу холга хэрэхтээх буолуу инспекциялар сотрудниктар көмөлөрүнэн уонна волонтердар көмөлөрүнэн бу Түүкээҥҥэ уонна Ботомой үрэхтэргэ пост турбуттара. Ол түмүктэр онтон 14-15 түүн бу 52 киһи Ньурба оройуонугар кэллэ. Бүгүҥҥү түүннээҕи билигин обработкалана сылдьар. Ол 52 киһиттэн 38 киһиттэн Ньурба куоракка уонна нэһилиэктэргэ. Ол иһин баллаан туох баар бу нэһилиэк уонна куорат алтатыгар билигин бу дьоннорго төлөлөһөллөрүгэр биһиги хорудах биэрдибит. Бүгүн күҥҥэ эбиэттэн киэһэ уже бу Күндээдэҕэ уонна Түүкээннэрбитигэр ГИМЫС уонна бу волонтердар туруохтара. Итиннэ оттон билигин уже уол хабылынна. Наһаа элбэх ыаллыы ыһытар улуустарбытыттан бараллар кэлэллэр. Ол тоһунтар диэки барааһыннар бааллар. Онон биһи тохтотуохтаахпыт. Так оннуттан бу бэҕэһээ биһиги дойдубут президент Владимир Путин норуотка киирдин иһиттибит, онно кэккэ эмиэ уларыйыылар киирдилэр. Билигин буоллаттан бэҕэһээҥҥиттэн биһиги бу предпринимательствоны өйүүр центр үлэһиттэрэ салалтата уоннаттан административнай хамыыһыйа чилиэттэрэ үлэлэһэ олоробут. Хас биирдии маҕаһыыны билигин барытын хайдах үлэлииллэрин мониторингнаатыбыт уоннаттан бу Ил Дархаммыт укааһыгар сөп түбэһэннэрэ ханнык чопчу маҕаһыыннар үлэлииллэрин, спиэһэктэрин, ханнык маҕаһыын үлэлээбэттэрин билигин биһиги дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарыахпыт уонна онно олоҕураммыт биһиги распоряжение таххыаҕа уонна күүстээх контрол барыаҕа. Тоҕо диэтэххэ, сорохторбут бу карантиннай миэрэн тутуспаккалар үлэлээбиттэрин үлэлии тураллар. Бу маннык дьоҥҥоттон юридическай рейдергэ улахан штрафтар көрүллэн тураллар. Онон түгэнинэн туһанаммын предпринимателлэргэ торговай бу хынтырдаах маҕаһыына предпринимателлэрин карантиннай миэрэни тутуһуҥ. Бэҕэһээ биһиги оройуон Сэбиэтин депутаттарын сессията буолла. Онно биһиги биир улахан дьаһалы бу быһаарыыны ыллылар депутаттарбыт. Биһиги предпринимателлэрбит торговай площадьтары төлүүр налогтарын бу 2020 сылга бартан босхолоотубут. Атын оройуоттарга ити 35 быһыан бырыһыан түһэрэр буоллахтарына, Ньурба оройуона бу 100 бырыһыан обнули киннибит. Оны эһэргэ уже оттон предпринимателлэрбытыгар ити курдук торговай площадка арендалы турар биддилэн уонна индивидуальный предпринимателлэрбытыгар бу муус устайда арендаларын бу хуотун биһи төлүүбүт, оччоҕуна торговай центрдар бу кинилэртэн ылбат буолаллар. Оны эһэргэ биһиги кафетерийдарбыт, культурно-развлекательный центрдарбыт кинилэр эмиэ бу хүтэрбит кэмнэригэр эмиэ коммунальнай уонна уот төлөбүрүн эмиэ биһиги төлүүбүттэн дьаһаллар тахха тураллар. Оны эргэ тэппиппит курдук түөт уонна элбэх оҕолоохторбутугар түттү тыһынча хаччынан барда бастакы таранша барды, иккис таранша эмиэ барыа. Оны эргэ инбэлиит оҕолорбутугар бастакы группалаах инбэлииттэрбитигэр барыаҕа. Так оннуттан биһиги түс сүүстэн тахха сухой паёктары биһи аҕалтардыбыт. Бу паёктарбыт манна киирэллэр завтрак, обед уонна ужин. Манна буолла биһиги болохко ыарахан ситуация киирбит, оҕотох олорор дьоннорбутугар биһиги түҥэтэллиэхпит диэн быһаарыныллыбыт. Билиҥҥи күн туругунан биһиги ИДДС бу диспетчерскэй сулууспа иһинэн 12 тыһыынча бу одноразовый маска кэллэ. Дөссө кэлиэхтээх 8 тыһыынча. Биһиги оройуоммут балыыһатыгар 403 тыһыынча одноразовый маска баар. 2 аҥаар тыһыынча дөссө маска одноразовый кэлиэхтээх обсерватордарбытыгар. Онон бу защитнай средстволарынан билиҥҥи бириэмэ биһиги Хөптөөхтө хааччылан олоробут. Ону эргэ биһиги предпринимателлэрбит, үлэлээн итиллээччилэрбит, бюджетнай эйгэ үлэһиттэрэ элбэхтик этэллэр защитная маска тигэн дьоҥҥо тарҕата сылдьаллар. Онон оттон биһиги бу маскалары нэһилиэктэргэ уонна оттон бастатан туран билигин тохтообокко үлэлии олорор улууспаларбыт медиктарбытыгар, полиция сотрудниктарыгар, волонтердарбытыгар уонна бу кыаммат нэһилиэнньэ араҥатыгар биһиги босхо түҥэтиэхтээхпит. Уонна оттон итиннэ күүс-көмө буола сылдьар тарҕатааһыннарга, дьоҥҥо-сэргэҕэ аһылык, эм-том аҕала сылдьар волонтердарга эмиэ түгэнинэн туһанаммын дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Так уонна хэттэ ыраах сытар өрүстээх бу хаайтарыы бириэмэтигэр суоллара аһабыллар нэһилиэктэрбитигэр, ол курдук Хатыы нэһилиэнньэтигэр, Малка нэһилиэнньэтигэр бу Өҥөлдьө, Чуукаар, Малдьаҕар, Күндээдэ курдук нэһилиэктэргэ биһиги уонна Хорула нэһилиэгэр үс сүүстэн тахха тыһыынчалы хаччы предпринимателлэри биэрдибит. Кыра бырыһыаннаах, түөрт бырыһыаннаах 10 ыйга кинилэр буоллаҕына бу бастакы наадалаах бородуукта уонна табаары аҕалан нэһилиэнньэ хааччылыныахтаахтар. Бу бурдук хаппааһа уонна биһиги нэһилиэктэрбитин үлэлиир килиэп буһарааччыларбыт бары бэлэм олороллор. Түөрт ыйдаах запастара бар. Онон билигин дополнительно билигин Европатранза структурата биһиги главный оройуон главный враха информациялара ону эргэ билигин бу кэлии барыы тохтообут хибээстэн дөссө улахан дьаһаллар буолуохтар. Ото бу кэлиигэ барыыга туһаайыллыбычча холор билин хуол хабылынна диэтибит, оксанантон холор бордукта тиэйээччилэргэ туохтарга итин условия хайдах буолар? Оттон бородуктар билигин барыта тиэнэн бүтүөхтээхтэр, бүппүттэр да буолуохтаахтар дьаһанан. Онон Томиханнаба билигин биһиги бу улууска хас ыйдаах бородуукта даҕаны табаар да бастакы наадалаах табаардар бааллар мониториннаан турабыт. Билигин үс-түөрт ый уу хуола аһыллыар уонна бу Бүлүү федеральный хуола хаһан аһылларыгар дылы билигин запаспыт баар. Эптэ. Онуттан түгэнэн туһанаммын химмир биһиги кэлэрбит барарбыт элбэх, таһырдьа сылдьарбыт элбэх. Онуттан мин отой тохтоторгутугар ыҥырабын. Карантинный режими тутуһахтаахпыт, маҕаһыыннарбытыгар дистанция тутуспатахпыт тутуспакка сылдьабыт. Таһырдьа элбэх общественный миэстэлэргэ сылдьалларыгар маската суох сылдьар дьонно көстүүлэрэ эмиэ баар. Бу билигин полиция сотрудниктара уоннаттан волонтердар уонна итиннэ народнай дружиналар билигин күүскэ таххана уведомление туттартыы дьаллар. Онон күндү биир дойдулаахтарым бу карантинный миэрэлэри тутуһаргытыгар, бэйэҕитин харыстанаргытыгар ыҥырабын.